nino raha misy fitrandragna volamena aio ma le zalahy mivolagna izy ministerany meniny fa tsy regny baka ro ndraiky fontaine robinet ndraiky azovy ministerany meniny ty adiniko baka agnaranany Petsambava igny aia tsisy hafany raha andeha ataonareo ambastoliara io amono vahoaka amin'ny faritra atsio raha mandalo mananjara ny fitrandragna volamena ataony sinoa ndraiky karany atsika jiaby mahefa faritra atsimo mijaly rano hely mba misy amindreo andeha ataony reto sinoa reto mercure andigaka rano aia olo reto andeha melo tegna ia reto olo agnatin'ny vokotany agnatin'ny kominy Andrenomavo ministry ny mine zegny ve ny fitsinjovana roa ny amare fampandrosoagna Madagasikara anao magnano anao ministry ny mine rano gian'olo ataony reto sinoa ndraiky karany reto mercure non c'est pas possible matoro sinoa io na avy eo nagnano fitrandragna baka aminao ministre ny mine nagnamia ro autorisation alifasa agny vadinao zanakanao mandeha miaigny ndraiky vahoaka igny baka zegny raha tsy azoko aminareo fitondragna ty vadinareo alefanareo andafy vahoaka potenareo alifasa vahoaka alifasa vady amanjanakanareo mandeha ambany tanàna ndraiky ambany ranovinahitra agny ahitanareo izy satisfait nareo sa tsy satisfait marary anareo sa tsy marary amseky mahita vaolona niany amvola eo jaly afaka anyany tsy mila fanampinany andeo ambadikany nefa kamaroa andre mivola fa atany nendeo tonandeo kofa vokreo mialara nendeo tonandeo atsika tsy asindreo asaloa nendeo tonandeo kofa vokreo mialara nandeo tonandeo atsika tsy asindreo asaloa wara wena tsy maintsy mandeha